Khuonu tuorem lo hmangaina, Neilal le Ṭuoni bung 4-na a tawpna tak. Ṭuoni chun, U Lal, ka insung le in insung ei en khiin, inphat lam a um bak a, ka hmangai naw lei che ni der lovin, ka lo fe el an nawm e, ka ngaituo ngawt el che an nawm. Ṭuoni pa chun, Thaw ro, fe tang ei tiu, inthim rawi ei tih, a ta. An inthawk suok nawk ta a. Khawkhum khuo Ṭuoni haiin an zuk tlung chun, Ṭuoni pa kuoma chun, Neilalin, Pa, an le, bu fak khawpa chu kan fe el ding an naw? Ṭuoni pa chun, Ṭuoni thu thu ni naw nim? Ṭuoni nu chun, Kei chu chuong lawm lawma inhmaw dingin ka hriet naw ngei. Ṭuoni hlak chu a la naupang a, puon khawm rel khat bak a la nei si naw a. Ṭuoni chun, Ka pa rel mi ta pek khawm a sip nawk vawng an ta kha te. Tu khawm rel hni lawm lawm nei an um bik naw. Ṭuoni nu chun, Inthlathla naw rawh e, a tu le te hai hei sem i ta. I muolpho ding hmel hre lo che a, thla khat thla hni bek la hei khawng la. Dipui par pha le khawm ning a ta. Neilal, dipui par pha nghak el ta la aw. Ṭuoni chun, A ni tho ve maw, U Lal? Puon dam la hei khawng ka ta, dipui chu par vat tho a tih, a ta. Neilal chun, Chuonga in ti tlat le, a ni ding ma ni el naw nim? Ka hung nawk pha chu iengkhawm hril chir ta lo dingin aw. Ṭuoni chun, U Lal, hi i bu fun ding aw, a ta. En ta, ka tawmbawi si saw, ka sut thlak nghal a ni hi. I hmel ka hmu nawk hma khan khui ta naw ning a. Neilal chun, Dipui bul chu an bel ding a ni hi, a ta, mangṭha ro tiin an thla liem ta a. Ṭuoni chun a khawsawtin hla sakin a hlim lai ni hai a hung thar ur ur hlak a. Chun ni khat chu Ṭuoni le Singpui phula an leng a, ṭhal ruomei zing rei kara chun Khawkhum khuo tlangval Hrilchungin Ṭuoni chu a lo ngaizawng ve leiin Neilal le an innei naw dan ding a lo phir a. Ṭuoni chun, Hei ha, a ta, a ṭap pumin, hlak hi dipui khawm a lo ṭui rak an ta a. Singpui chun, Ṭhin, ṭap naw rawh, ka nu mi hril dan chun hi hi dipui tak tak an naw. Ṭuoni chun, U Hrilchungin a nih a ti an nawm, tiin inhnik pumin, Aw, hmangaina, hmangaina khawm ka ti ding che am a nih. A thutiem, a thutiem a awlsam nek hmanin a bawsiet hi a lo awlsam lem a ni maw? U Lal, kumtluonga dingin ka hmangaina ka lo inhlan che aw. Aw, hmangaina vangduoi, innghatna ding i nei naw maw? tiin ṭap hla an zawt a. Singpui chun, Ṭhin, kei chu beiseina inthuk tak ka la nei chu ti. Sumpui khela nisa var an lang hlak angin hlimna ni lo hung inher suok nawk ngei a tih. U Lal hi tlangval fel a ni leiin a thutiema hin a ringum lovin a um ngai naw nih. Ṭuoni chun a ruolnu liengkoa inbat pumin a ṭap nawk a. Hei ha, ka nei sun hmangaina chu U Lal ka lo inhlan ta kha. Ka hmangai ta hnung chu iengtin am la kir nawk thei ka ta? Ka hmangai naw chu iengtin am hmangai ka ta? Singpuiin, An naw e ṭhin, vawizan khan U Lal ka mangin ka lo hmu tlat. A la hung ngei chu ka la ring tlat a nih. Thaw ro, in tieng fe tang ei tiu, Ṭhal bawm ruomei zing rei kara chun, duthu ring ai ang sam chau maw ka chan tawk. Khuonu lengruon nghil zai relin ka mawi si naw. Pawm lai di Lalnunnem, Lalnunnem ka ngai em che. Khing mi awisan naw la, tina ei hlim lai dawn vela ka ṭap khuo sei ding le. Ni khat chu Ṭuni hai ina Hrilchung chu a va leng a. Ṭuni nu chun Ṭuni hmel hlim hrim hrim hlak hmu ding um ta lo, lungsen ruok a thaw ta saw, tu khan i hriet ta, i hriet ta kha, thaw fu rawh. Mi ṭawngbau ṭha i hnawt lui lui a, mi hlakin an hriet fuk ta naw zie che, kui kha, tiin a vau a. Ṭuni chun, nangni in ni el kha te, dipui par pha in ti kher kher a. Ṭuni nu chun, a dam naw a ni khawmin mi hung incha tang an tih. A hriet fuk ta naw che a ni hi, a lu a hei hla ṭul vel a, mi siet sak a aw. Hrilchung chun, indik khawm hi an dik tawk deu ning a ti e, a ta. Ṭuni nu chun, indik tawk ngei hlak naw ni me, a nu le pa lem chun an hmusit lut a iemani an ang el. Ṭuni pa hlakin a u hlawr a. Ṭuni pa chun, to in phing la a ni chu, inzapui um sak che chun a. Dipui khawm la par, a la par naw e. Ṭuni nu chun, a par ta ngei saw te a, a ṭui rak an ta saw te. Ṭuni chun a lu a khui a, a thutiemna a tawm basi saw a thaw nawk ta a. Chun ni khat chu phairuong bila Neilal chun, Sawrkung, en ta, dipui a par an ta, Khawkhum khuoa va fe tang ka ti e. Sawrkung chun, a par ta ngei saw te, va hlawtling rawk hai. Chun Neilal chu Ṭuni hai in a hei tlung chun, Hrilchung chun, e, i hung an ta maw? Neilal chun, ka hung an ta e, in lo dam maw? Ṭuni nu chun, nangni te in dam tlang an naw? Neilal chun, dam tlang e, lo khawm kan zo chau a nih. An le Ṭuni te. Ṭuni nu chun, tuichawia a fe kha te, a ta. Chun Neilal chun, a hung pha le tu khawma lo insuo der naw ro aw. Ṭuni nu chun, ei tuichawi nu a hung ta saw. Ṭuni chun, mi hung insuo ro, voi thum vel a ti a, an to ṭawk ṭawk a, ieng am in insak thei lawm lawm. Sawrtui rakam Neilal bek khawm ni lo cheu a. Neilal chu a tho phut a, tak chapa keima Sawrtui rakam, a ta, a paikawng pumin a dawm thlak ṭhuoi a. Ṭuni chu an zak lutin a tawm basi saw chu a kei sut phur a, chawrkil tieng chun a tlan lut a. Ṭuni pa chun, e, Lala, i hung an ta, lo in zo ta am a nih? Neilal chun, zo e, lawmpui khawm an zo an ta. Ṭuni pa chun, bawinu, bu va thur ro le, a ta. Ṭuni chun, U Lal, hung awt ro. Ei fak hmun khat tawpna khawm a ni el thei ta a. Neilal chun a hei awt a. Iem a ti le? Ṭuni chun beng khat beng hni vel a hei beng zo chun, dipui par pha i ti zet a, a par phing hlak chun hung nuom ta lo che. Tu phing hin i hung nawk a, dipui hlak hi a ṭui vawng ta a, a ta. Neilal chun, dipui hlak saw a la par ṭha naw a, va en hman ta, changpui phaia hai khawm saw a la par ṭha naw saw te, kui saw a ni saw, dipui tak tak chu, tiin a bula ka fe a. A par vang tam ka ti a, ka khe hlak an nawm. Tuta a par phinga i lung a sen el chu a zie naw de. Ṭuni nu chun, Suon lam siem chu in thiem maw? Mi pakhat a nei tuma a rem naw phinga suon lam a siem a. Phairuong chu dipui a hung ti ni naw nim? Nei lal, Pathien samsui in ni naw ning a tih. Lala, lungawi takin fe nawk phawt el ta rawh. Neilal chun, Chuong hlawl el chu ka kir nawk el ding ni naw nim? Khawkhum lal in zet a chun rengte ka hlawm e, a ta. Neilal chu a tho a, fe dingin an siem ta a. Ṭuni chu kawtsaw a ngirin, Aw nu, ka tuor zo lawl nawh, ka zui el ding a nih. U lal, u lal, mi lo nghak rawh, a ta. A zuk hlan a, Neilal le an inkuo a. U lal, ieng dinga dipui par kher kher i lo intiem am a na? Kum 1000 dana khawm insawn ngai lo Hmar arasi khin iengtizie a ei lo intiem lem naw am a na? Kei din dam hi thina, ka hringna meiser, ka hratna po po khawm a tawp zo ta. Neilal chun, Aw hmangaina ṭuonpui, an thuok huoi huoi ka hringna le ka thlarau. Aw, ka hei ṭhe ding nek che chun, nisa khin van kangral sien la, hnuoi hi thimpuiin bawm el sien la. Aw hmangaina ṭuonpui, hi khawvel dam sung tawite bek chen hmun khat dingin khuonu'n a mi lo tuor em naw a ni maw? Sienkhawm, aw ṭuonpui, thlarau khawvel a bek aw, tiin Neilal chu a fe liem ta a. Ṭuoni chun ṭap pumin, hla sak pum zingin a lo thlir liem el ta a. Hi chen hi a nih Pu J.C. Thangsiemin Neilal le Ṭuoni chanchin a ziek hmu theia a um chu. Lo ngaithlatuhai po po chunga lungril takin lawmthu ka hril cheu a. Ṭha in ti a ni chun mi lo subscribe pek a, mi lo share pek hram dingin ka fiel mawl mawl cheu a nih.